Hola queridos oyentes, muy buenos días, tardes o noches, y bienvenidos a la biblioteca, Historias y Relatos. Un lugar donde las páginas se transforman en caminos, donde cada palabra es un eco del pasado y cada relato, una llama encendida en la oscuridad. Aquí rescatamos voces olvidadas, y forjamos mundos que esperan ser descubiertos. Este es tu refugio, este es tu viaje a través de las palabras. Si estas historias despiertan tu imaginación, si sientes que la biblioteca debe seguir iluminando senderos, apóyala, comparte su voz, suscríbete para no perderte ningún relato y ofrece tu like, como quien enciende una antorcha para que esta llama nunca se apague. La leyenda de la horchata y el rey Jaime. Una frase susurrada sobrevive desde hace siglos: Yet de Sufa, la bebida de los dioses. ¿Cómo una simple raíz de tierra se convirtió en símbolo de reyes y pureza? ¿Y por qué el propio Jaime, y el conquistador, cambió la historia al probarla? Lo que hoy bebemos en verano pudo haber sido, en su origen, un néctar sagrado. ¿Fue la horchata un milagro, una invención campesina, o el vestigio de un antiguo ritual árabe? Esta es la historia que los libros apenas mencionan, pero que el pueblo aún recuerda. El sol del mediodía ardía sobre los campos de la Nueva Valencia, y el aire traía consigo el olor mezclado de la pólvora y el azahar. Era el siglo XIII, y el eco de los cascos de los caballos de la corona de Aragón resonaba por caminos que hasta hacía poco habían sido dominio de los moros. Jaime, llamado el Conquistador, había logrado lo que muchos creyeron imposible: someter aquella tierra fértil, bañada por la brisa del Mediterráneo, donde las acequias nacidas del ingenio árabe convertían el desierto en jardín. Pero no era solo una conquista militar, era el encuentro violento y maravilloso de dos mundos. Las huertas que rodeaban la ciudad parecían un milagro de geometría y agua. Los canales, herencia de los antiguos ingenieros andalusíes, serpenteaban entre los cultivos con precisión sagrada. Los cristianos recién llegados observaban asombrados cómo cada gota era aprovechada, cómo cada surco obedecía a una lógica ancestral que ellos aún no comprendían. Las palmeras daban sombra a los caminos, y en las acequias el reflejo del cielo se confundía con el movimiento lento de los bueyes que araban la tierra. Jaime, que había crecido entre guerras y pactos, sentía una mezcla de respeto y desconfianza por aquellas costumbres. Había tomado la ciudad con la espada, pero mantenerla requería algo más que fuerza. Necesitaba entenderla. En los mercados veía rostros cubiertos, oía lenguas que no dominaba y observaba cómo el comercio se hacía todavía en dirhams y medidas antiguas. Valencia era suya en nombre, pero seguía latiendo al ritmo de Al-Ándalus. Mientras en los salones del palacio los nobles discutían sobre impuestos y tierras, en las calles se respiraba la herencia de los siglos musulmanes. Los hornos desprendían el aroma del pan de trigo y cebada. Los alfareros moldeaban el barro con la misma paciencia que sus abuelos, y los niños jugaban entre los naranjos que los sabios árabes habían traído del oriente. Todo era distinto: los olores, la música, incluso la manera de mirar al cielo. La corte de Jaime, formada por caballeros y clérigos del norte, se asombraba ante tanta abundancia. Decían que en esas tierras hasta el aire tenía sabor. Y sin embargo, bajo esa belleza había un silencio denso, una mezcla de nostalgia y resignación. Muchos moriscos habían jurado fidelidad al nuevo rey, pero sus corazones seguían aferrados a la memoria de su pasado. Los monasterios empezaban a levantarse sobre antiguas mezquitas, y las campanas sustituían a los cánticos del muecín. Cada piedra nueva era también una herida. En ese tiempo, entre el choque de culturas, florecieron cosas inesperadas. Se mezclaron recetas, palabras y canciones. Las mujeres del campo enseñaban a las recién llegadas del norte cómo usar las hierbas y las especias. El pan se aromatizó con anís y miel. Los soldados, que venían endurecidos por la guerra,
Se sorprendían ante el sabor de las frutas secas y los dulces de almendra. Era como si la tierra misma quisiera reconciliar a los hombres a través del gusto. Entre los cultivos que cubrían la huerta había uno especialmente extraño para los cristianos, la chufa. No era cereal ni fruto, sino una raíz que se escondía bajo la tierra. Pequeña, rugosa, de apariencia humilde, había sido traída siglos atrás por los árabes desde tierras africanas. Su secreto estaba en su sabor. Al molerla y mezclarla con agua, liberaba un líquido lechoso, dulce y refrescante. Los campesinos musulmanes lo bebían para calmar la sed durante las horas más duras del verano, y lo consideraban una bendición. Nadie fuera de esas tierras conocía aquella bebida. Para los soldados del norte, acostumbrados al vino y la cerveza, era una rareza. Algunos la probaban con recelo, otros con curiosidad, y todos coincidían en que tenía algo de mágico. Decían que quien la bebía sentía una paz extraña, como si el calor y la fatiga se desvanecieran. Las mujeres del pueblo la ofrecían en pequeñas jarras de barro, adornadas con dibujos simples, mientras los niños observaban desde las sombras. Jaime y escuchaba esos rumores entre los suyos. Hablaban de una bebida que no embriagaba, pero que dejaba en el pecho una sensación de alegría tranquila. Para un rey cansado de campañas, aquello sonaba casi como un milagro. Sin embargo, la desconfianza hacia lo morisco era profunda. Los consejeros advertían de posibles envenenamientos, de pócimas hechas por hechiceros. En aquellos años, todo lo que venía de los vencidos era mirado con sospecha. Aún así, el propio Jaime sentía fascinación por el conocimiento que encontraba en las tierras conquistadas. Había ordenado conservar los libros árabes de astronomía y medicina, consciente de que escondían saberes que Europa apenas empezaba a comprender. En su corazón, entre la espada y la fe, había un espacio para la curiosidad. Y esa curiosidad lo llevaría un día hasta una humilde cabaña en la huerta de Alboraya. Pero antes de aquel encuentro, el reino vivía su propio renacer. Las murallas de Valencia se reconstruían, los canales se limpiaban, y el comercio florecía otra vez. Caravanas de especias, telas y metales cruzaban los caminos bajo el escudo del dragón aragonés. En las noches, los trovadores cantaban victorias, pero también nuevas historias, nacidas del contacto entre dos civilizaciones. Una mezcla de romance y nostalgia se extendía como una brisa cálida por los patios y los campos. Los campesinos moriscos, aunque vigilados, seguían cultivando la tierra con la sabiduría heredada de sus antepasados. Sabían leer los vientos, medir las lluvias, guiar el agua a través de acequias con nombres que aún hoy sobreviven. Cada rincón de la huerta era un testimonio de la unión entre naturaleza y razón. Y en medio de esa vida silenciosa, la chufa seguía creciendo bajo el suelo, aguardando el momento en que su secreto saliera a la luz. Las mujeres la recogían al final del verano, lavándola en los canales hasta que brillaba como un pequeño tesoro. Luego la extendían al sol, formando alfombras doradas sobre la tierra. Mientras tanto, los hombres preparaban el molino de piedra con el que, pacientemente, la machacaban hasta convertirla en una pasta espesa. De aquella pasta, mezclada con agua y filtrada con paños de lino, nacía un líquido blanco que parecía leche pero no lo era. Era un trabajo lento, casi ceremonial. Las manos se movían al ritmo del agua, y las risas de los niños se mezclaban con el canto de las cigarras. Nadie imaginaba que ese gesto cotidiano estaba a punto de entrar en la historia. Porque en algún punto del verano, mientras los campos ardían bajo el sol, el rey abandonó la ciudad para recorrer sus dominios. No era raro verlo cabalgar sin escolta numerosa, confiado en la lealtad recién jurada de sus súbditos. Le gustaba observar con sus propios ojos cómo vivían las gentes de su nuevo reino. Lo hacía en silencio, sin grandes anuncios, como si buscara entender la tierra más allá del poder. Ese día, el aire era seco y pesado. Las cigarras cantaban con furia,
y el horizonte temblaba por el calor. Jaime y un pequeño grupo de caballeros siguieron un camino de tierra que los llevó a los límites de la huerta. Los cultivos de chufa se extendían como un tapiz ocre y verde. Allí, entre los cañizos, vieron una casa de barro y paja, humilde, pero rodeada de frescura. El olor del agua y la tierra húmeda los envolvió, y por un instante el rey olvidó la guerra y la política. Los hombres desmontaron, y el sonido de las riendas resonó contra las piedras del pozo. De la puerta salió una joven, sencilla, con las manos cubiertas de harina y los ojos tan claros como el cielo tras la tormenta. Se detuvo un instante al verlos, inclinó la cabeza y ofreció un saludo. El rey pidió agua. Ella desapareció un momento y regresó con una jarra. Pero no era agua lo que contenía. En la superficie del líquido se formaban burbujas pequeñas, y el tono no era transparente, sino blanco. El rey la miró con curiosidad. El calor le había resecado la garganta, y la tentación fue más fuerte que la prudencia. Probó un sorbo. El dulzor lo sorprendió. Era fresco, suave, y al mismo tiempo tenía cuerpo, como si la tierra misma se hubiera derretido en aquel líquido. Cerró los ojos y bebió de nuevo, sintiendo que el cansancio del viaje desaparecía. No había probado nada igual en su vida. Al abrir los ojos, vio que la muchacha lo observaba con una mezcla de timidez y orgullo. «¿Qué es esto?», preguntó. Y ella respondió en su lengua, con un acento que aún conservaba la música del árabe: «Es leche de chufa, señor». La historia diría después que el rey sonrió y pronunció aquella frase que se volvería eterna: «Ako no es yet, Ako es or, sata». Pero en aquel momento no hubo testigos suficientes para saberlo. Solo el silencio del campo y el murmullo del agua acompañaron aquel instante. La bebida blanca pasó de las manos de una campesina al paladar de un rey. Y sin saberlo, ambos sellaron un pacto invisible entre culturas. Una semilla de paz en medio de una época de conquistas. Esa tarde, el sol descendió sobre la huerta, tiñendo de oro los canales. Jaime montó de nuevo su caballo, pero su pensamiento se quedó atrás, en el sabor de aquella bebida imposible. Los cronistas contarían sus victorias, los tratados y las alianzas, pero ninguno mencionaría la emoción que sintió al probar aquel néctar de la tierra. Sin embargo, los campesinos lo recordaron, y lo contaron una y otra vez, hasta que la leyenda superó al hecho. Con el tiempo, la chufa dejó de ser solo alimento. Se convirtió en símbolo. En cada mercado se ofrecía la bebida blanca como regalo de bienvenida, como gesto de amistad. Los monjes la adaptaron, cambiaron ingredientes, y los nobles la sirvieron en copas de plata. Pero el alma de la horchata siguió perteneciendo a la huerta, a la tierra que la había visto nacer. Así, bajo el cielo del Mediterráneo, la frontera entre mito y realidad se disolvió, y lo que empezó como una historia sencilla de calor y sed se transformó en una leyenda que aún hoy corre por las acequias cuando el verano vuelve a arder. Las campanas resonaron por primera vez en muchos años sobre los minaretes. Su sonido no era solo el anuncio de una victoria, sino el eco de un cambio que marcaría generaciones. Las murallas, ennegrecidas por el humo, aún conservaban el aroma a batalla. Y el polvo levantado por los caballos del rey se mezclaba con el incienso que ardía en las mezquitas recién consagradas. Jaime, y el conquistador, había tomado Valencia. A su paso, la multitud se abría en silencio. Algunos lo observaban con temor, otros con curiosidad. Las calles, antaño adornadas por el esplendor de Al-Ándalus, mostraban ahora un aire incierto. Puertas entreabiertas, patios silenciosos, ojos escondidos tras celosías. La ciudad, que durante siglos había sido joya del mundo musulmán, caía ahora bajo el estandarte de la cruz aragonesa. Jaime cabalgaba despacio, sin júbilo en el rostro. Sabía que toda conquista tiene su precio. Miraba las torres,
los jardines y los canales que atravesaban la huerta. Y sentía en el pecho una mezcla de respeto y asombro. Aquello no era una ciudad cualquiera, era un oasis creado por manos sabias. Los árabes habían hecho florecer la tierra seca, habían levantado murallas que eran poemas de piedra, habían traído al oriente de Iberia la luz de una civilización refinada. A su alrededor, los nobles de Aragón y Cataluña murmuraban palabras de admiración y desconfianza. Veían fuentes que murmuraban versos del Corán, mosaicos que dibujaban estrellas y geometrías imposibles, y patios donde aún olía a naranjas y azahar. Aquella belleza era, para ellos, una tentación y una amenaza. ¿Podía un reino cristiano sostener tanta herencia sin perder su alma? Los templos musulmanes comenzaron a ser purificados. Los imanes fueron desterrados o convertidos en traductores de los nuevos amos. Pero no todo podía borrarse. Los hombres que regaban las acequias seguían hablando en árabe. Las mujeres seguían amasando pan con la misma receta de sus abuelas. Y el aire seguía perfumado con las mismas hierbas que desde siglos antes crecían junto a los pozos. El rey paseaba por los jardines del Alcázar, donde las fuentes aún repetían el sonido del agua en los patios. En su interior sentía algo que no entendía del todo, una fascinación que rozaba la melancolía. No había venido solo a imponer su fe, en su mirada había una curiosidad que pocos reyes se permitían. Había oído hablar de los sabios de Córdoba, de los astrónomos de Granada, de los médicos que curaban con plantas y fórmulas desconocidas para los monjes de su corte. Mientras recorría la ciudad conquistada, Jaime comprendía que su triunfo no era solo militar. Era también una oportunidad de aprendizaje. Bajo las piedras que había reclamado, vivía el espíritu de un pueblo que conocía los secretos de la tierra y del cielo. Y aunque sus consejeros pedían prudencia, el rey empezó a escuchar a los viejos del lugar, a preguntar sobre sus costumbres, sus cosechas, sus remedios. Valencia, recién conquistada, se convirtió en un espejo donde el norte y el sur se reflejaban. Los soldados cristianos bebían por primera vez bebidas frías endulzadas con miel. Los artesanos aragoneses imitaban la cerámica vidriada de los musulmanes. Los escribas del rey copiaban manuscritos árabes sin comprender del todo sus símbolos. En las noches de luna, los trovadores y los poetas andalusíes compartían versos, y por un instante, la guerra parecía una sombra lejana. Jaime observaba esa mezcla con la serenidad del que intuye que algo más grande que la espada está ocurriendo. Sabía que no bastaba con gobernar, había que comprender. Y en ese cruce de culturas, en ese instante suspendido entre dos mundos, germinaría una leyenda que aún hoy perfuma el verano valenciano, la historia de una bebida blanca nacida de la tierra y del encuentro, tan humilde como inmortal. Bajo el sol tibio del amanecer, cuando el rocío aún besa las hojas y las acequias murmuran entre cañizos, la huerta de Alboraya despierta. Es un lugar donde la tierra y el agua han aprendido a entenderse, un mosaico de cultivos que brillan como esmeraldas bajo el cielo azul del levante. Allí, entre cebollas y naranjos, entre higueras retorcidas y hileras de menta silvestre, crece una planta diminuta y discreta, la chufa. A simple vista, nadie imaginaría su valor. No tiene la majestuosidad del trigo ni el perfume de la vid. Sus hojas finas se confunden con la hierba, y su raíz se oculta bajo la tierra, esperando en silencio. Pero los campesinos moriscos, herederos del saber de Al-Ándalus, conocen su secreto. Saben que bajo ese manto de humildad se esconde un tesoro. Cuando llega el momento de la cosecha, los hombres y mujeres de Alboraya se arrodillan sobre la tierra y comienzan la tarea con paciencia infinita. Con las manos curtidas por el trabajo, apartan la arena y desentierran los pequeños tubérculos. Parecen piedras, pequeñas y rugosas, pero en ellas duerme la dulzura del verano. Las lavan en los canales, dejando que el agua corra sobre ellas hasta que recobran un brillo dorado, casi de miel. Luego las extienden al sol, formando un tapiz que, visto desde lejos, parece una ofrenda a la tierra.
El proceso no es solo agrícola, es un ritual heredado. Las mujeres lo acompañan con cantos antiguos, melodías que mezclan palabras árabes y romances cristianos, como si la música misma hubiera decidido reconciliar los mundos. Los niños corren entre las filas, riendo, mientras los mayores murmuran refranes sobre la paciencia y el agua. En esas tierras fértiles, la chufa no es una simple planta. Es símbolo de equilibrio, de unión. Nació en Egipto, viajó con los sabios a través del desierto, cruzó el Mediterráneo y encontró en la huerta valenciana su morada perfecta. Los moriscos la cultivaban con respeto casi sagrado, pues creían que su sabor era un regalo del paraíso. Decían que quien bebía su esencia bebía la pureza misma de la tierra. El secreto se transmitía de generación en generación. Nadie fuera de la huerta sabía exactamente cómo transformarla. Había que molerla con piedra y agua fría, filtrarla 3 veces, y dejar reposar el líquido hasta que alcanzara el tono lechoso perfecto. Demasiada prisa la amargaba, demasiada agua la debilitaba. Era un arte que exigía paciencia, silencio y respeto. El resultado era una bebida blanca y fresca, de dulzor natural, que calmaba la sed y dejaba un rastro de suavidad en el alma. No se parecía a nada conocido por los cristianos del norte. No era vino ni leche, ni tampoco agua, era algo intermedio, un don de la tierra que parecía contener un misterio. En los días de más calor, los campesinos se reunían bajo la sombra de los algarrobos y compartían cuencos de aquella bebida. Los ancianos la ofrecían a los viajeros como símbolo de hospitalidad, y los niños aprendían desde pequeños a reconocer el aroma único que emanaba del cántaro. Decían que si uno cerraba los ojos al beberla, podía escuchar el susurro de los campos, el pulso del agua y la voz de los antepasados. Los cristianos recién llegados, sin embargo, la miraban con recelo. En una época donde cada sabor tenía un significado religioso, aquella bebida desconocida despertaba sospechas. Su blancura recordaba a la leche, pero su origen terrenal la hacía casi mágica. Algunos la llamaban la leche de los moros, otros decían que era una pócima, una tentación, un sortilegio. Pero el rumor de su dulzura creció tanto, que incluso los caballeros de la corte empezaron a mencionarla en sus conversaciones. Decían que calmaba la fiebre, que despertaba el ánimo, que refrescaba mejor que el agua misma. Los soldados que la habían probado durante las campañas contaban historias de cómo, tras beberla, el calor parecía desaparecer del cuerpo. En un reino donde el verano podía ser un enemigo mortal, eso bastaba para convertirla en leyenda. El nombre Chufat circulaba de boca en boca. Su sonido breve y áspero contrastaba con el sabor que evocaba, un sabor redondo, suave, tan puro como la primera lluvia. Y aunque nadie en la corte sabía pronunciarlo del todo bien, su fama crecía como la espuma de las acequias. Con el tiempo, los rumores llegaron hasta los oídos del propio Jaime. Los campesinos hablaban de la bebida con devoción, y los mercaderes la describían como el oro de la tierra. Intrigado, el rey quiso saber más. Quienes lo rodeaban se lo desaconsejaron, no debía probar nada que viniera de manos moriscas. Pero Jaime, curioso como pocos monarcas, no olvidó aquel nombre. Así, en los campos de Alboraya, donde el sol besa la tierra con ternura y el agua recorre canales que aún guardan la memoria de los árabes, crecía una planta diminuta que esperaba su destino. Nadie lo sabía aún, pero aquella raíz humilde estaba a punto de entrar en la historia. Porque un día, cuando el calor apretaba y los caminos eran polvo, un rey cansado detendría su caballo junto a una choza. Y en ese instante, la historia del Mediterráneo cambiaría para siempre con el sabor de una sola gota. Los moriscos la conocían como si fuera parte de su alma. Desde hacía generaciones cultivaban la chufa con un respeto casi religioso, conscientes de que aquella raíz era un legado de los antiguos sabios de Al-Ándalus. En sus casas, el olor a tierra húmeda y a agua recién molida era tan familiar como el del pan.
Con ella elaboraban una bebida blanca, dulce y fresca, capaz de devolver la vida al cuerpo agotado por el sol y la fatiga. La preparación comenzaba al amanecer. Las mujeres recogían los pequeños tubérculos del día anterior, los lavaban en agua clara y los extendían al sol hasta que su color se tornaba dorado. Luego los llevaban a casa en cestas de mimbre, donde los molían con piedra y paciencia, mientras sus manos seguían un ritmo aprendido desde la infancia. La pasta que nacía de ese esfuerzo era mezclada con agua fresca de las acequias, filtrada con paños de lino y guardada en cántaros de barro. De su interior emanaba un aroma suave, una mezcla de tierra, flores y almendra. Los ancianos decían que aquel líquido era más que un alimento, era una bendición. En las noches calurosas lo ofrecían a los invitados en pequeñas copas de cerámica, símbolo de amistad y pureza. Se creía que limpiaba la sangre, que calmaba el espíritu y que traía fortuna a las familias que lo compartían. Muchos lo llamaban la leche del alma, porque su blancura recordaba la pureza del corazón y su sabor dejaba una paz serena en quien la bebía. Cuando el sol caía a plomo sobre los campos y la tierra ardía bajo los pies, los campesinos bebían de esa bebida como si fuera agua del cielo. Ninguna otra cosa los aliviaba igual. Su frescura parecía venir de otro mundo, y su dulzura, tan distinta del azúcar común, tenía algo de misterio. Por eso la protegían con celo, no todos podían prepararla bien. Se necesitaban manos sabias, la temperatura justa, la molienda exacta. Era un arte más que una receta. En las aldeas de la huerta se contaban historias sobre su origen. Algunos decían que fue un regalo de los médicos de Córdoba, otros que provenía de Egipto, donde los faraones ofrecían una bebida similar a los dioses durante los ritos del Nilo. Había quien aseguraba que, en su viaje por África, la chufa había absorbido el espíritu de la tierra, y que beberla era compartir esa fuerza ancestral. Los cristianos que llegaron tras la conquista la miraban con una mezcla de fascinación y desconfianza. No entendían cómo un pueblo vencido podía vivir con tanta armonía con la tierra. Veían a los moriscos cuidar sus cultivos como si rezaran, transformar una raíz en néctar, y no sabían si aquello era magia o simple sabiduría. Pero en el fondo, todos sentían la misma curiosidad: ¿cómo podía una bebida tan simple saber a pureza, a hogar, a eternidad? En los mercados de Valencia, las mujeres moriscas ofrecían pequeñas jarras de la bebida blanca a los viajeros que llegaban del norte. Los más osados la probaban y quedaban maravillados. Decían que su sabor les recordaba la leche, pero sin pesadez, como si el agua misma se hubiera vuelto dulce. Algunos caballeros la llevaron a la corte, intentando replicarla, pero fracasaban. Les faltaba algo invisible: la paciencia, el gesto, la fe. Y así, generación tras generación, los moriscos siguieron preparando la bebida como un secreto compartido. No era solo una tradición, era una forma de resistir, de conservar un pedazo de su identidad en un mundo que poco a poco les arrebataba todo. Mientras los reinos cambiaban de bandera y los señores imponían sus leyes, ellos mantenían su pequeño milagro, escondido en las acequias y en las manos de sus mujeres. En los días más duros, cuando la sospecha caía sobre ellos y la Inquisición vigilaba cada gesto, seguían reuniéndose al caer la tarde. Entre murmullos y rezos, sacaban sus jarras y bebían. En ese acto silencioso se mezclaban la memoria, la fe y la esperanza. La horchata, aunque todavía no llevaba ese nombre, se convirtió en su refugio. Era el sabor de su pasado, la promesa de que, por mucho que el poder cambiara, la tierra seguiría dando sus frutos. Quizá por eso, cuando un día el rey Jaime pasó por aquellas tierras buscando descanso, lo que encontró en una humilde choza no fue solo una bebida para calmar su sed, sino el alma viva de un pueblo entero destilada en un vaso blanco. Para los cristianos que llegaban del norte, todo en aquellas tierras era un descubrimiento. El aire tenía un aroma desconocido, las huertas parecían jardines imposibles y hasta el agua sabía diferente.
Venían de montañas frías y valles de piedra, donde el pan era duro y el vino fuerte, y de pronto se encontraban con un mundo que olía a miel, a azahar y a especias. Pero nada los sorprendió tanto como aquella bebida blanca que los moriscos ofrecían con orgullo y una sonrisa en los labios. Cuando la probaron por primera vez, no supieron qué pensar. Estaban acostumbrados al sabor del vino, al agrio de la sidra o al amargo de la cerveza. La dulzura de la chufa los desconcertó. No embriagaba, no ardía en la garganta, pero dejaba una sensación extraña, una calma suave que se extendía por todo el cuerpo. Era refrescante como el agua, pero más viva, dulce como la leche, pero sin su pesadez. Parecía hecha para otro tipo de alma, para un pueblo que entendía el calor no como castigo, sino como parte del ritmo de la vida. Algunos la bebieron con desconfianza, temiendo que fuese una artimaña, un hechizo disfrazado de hospitalidad. Había historias sobre pócimas moras, sobre bebidas que robaban la voluntad. Pero otros, más curiosos, no pudieron resistirse a aquel sabor. Se contaba que los moriscos la ofrecían a los viajeros sedientos y que ninguno salía de la huerta sin sentir que el cuerpo se aligeraba, como si cada sorbo limpiara el alma del polvo del camino. En los campamentos cristianos, el rumor creció. Los soldados hablaban de la leche de los moros, una bebida que parecía un milagro contra el calor. Decían que bastaba un vaso para olvidar el cansancio, y que incluso los caballos, al olerla, se volvían inquietos, como si también quisieran probarla. Los frailes que acompañaban al ejército no sabían cómo interpretarlo. ¿Era una simple bebida o una tentación? Algunos aseguraban que no debía ser tomada por hombres de fe, otros, en cambio, la veían como un signo de que Dios también se manifestaba en la sabiduría de los vencidos. Jaime escuchaba esos rumores entre sus hombres con una mezcla de curiosidad y prudencia. Sabía que los moriscos conocían los secretos del agua y la tierra mejor que nadie. Habían hecho de los desiertos vergeles, y de las acequias, arterias vivas que alimentaban la ciudad. ¿Cómo no habrían aprendido también a destilar de la tierra algo tan puro como aquella bebida? Quizá en ella había más sabiduría que hechicería. En las calles de la recién conquistada Valencia, los cristianos veían jarras de barro llenas de ese líquido blanco, servido en los zocos por mujeres cubiertas con velos claros. A veces, los niños moriscos se acercaban a ofrecer una copa a los soldados, y estos, al beberla, quedaban sorprendidos por su suavidad. El calor, que hasta entonces era un enemigo, parecía volverse inofensivo. El contraste entre los mundos se hacía más evidente que nunca. Para los del norte, beber significaba celebrar o embriagarse, para los del sur, significaba sobrevivir al sol. Allí, el agua y la frescura eran dones sagrados. Los cristianos comenzaban a comprender que la tierra que habían conquistado no solo les ofrecía oro y cosechas, sino también formas distintas de entender la vida. No todos lo aceptaron. Algunos nobles despreciaban esa bebida por considerarla plebeya o mora. Pero los soldados, los campesinos y los viajeros que recorrían los caminos la fueron adoptando poco a poco, sin importar su origen. En los días más duros, cuando el calor les robaba el aliento y el polvo les secaba la garganta, buscaban a las mujeres de la huerta y pedían un vaso de esa leche blanca que parecía milagrosa. Era como si, sin darse cuenta, los recién llegados estuvieran bebiendo un pedazo del alma de aquella tierra. Cada trago era una reconciliación silenciosa, un puente entre dos mundos enfrentados. Ningún tratado ni decreto podría haberlos unido mejor que aquel sorbo de dulzura compartida. Y así, mientras las iglesias se alzaban sobre antiguas mezquitas y las campanas reemplazaban los cánticos del muecín, la horchata, aunque aún no tenía ese nombre, empezó a conquistar corazones sin necesidad de ejércitos. Porque lo que no logra la espada, a veces lo logra el sabor. Para los cristianos del norte, aquel sabor parecía venir de otro mundo. No entendían cómo una bebida tan simple podía provocar una sensación tan pura, tan envolvente.
Era fría y dulce a la vez, y su blancura los inquietaba. En una época en la que lo desconocido despertaba temor, esa bebida se convirtió en un misterio. La llamaban el sabor prohibido, una herencia de los moros que, según decían los más supersticiosos, contenía el poder de sus antiguos saberes. Muchos creían que los árabes dominaban secretos ocultos sobre la naturaleza, que conocían los ciclos del agua, las virtudes de las plantas y el lenguaje de los astros. Se decía que podían hacer brotar la vida del desierto y que sus alquimistas sabían transformar la tierra en dulzura. Para los recién llegados, beber aquella leche blanca era adentrarse en ese territorio invisible donde ciencia y magia se tocaban. En las tabernas improvisadas de la ciudad conquistada, los rumores se mezclaban con las historias. Unos aseguraban que la bebida era una pócima de amor, inventada por las mujeres moras para hechizar a los hombres. Otros decían que contenía el alma misma del agua purificada por oraciones en árabe. Había quienes afirmaban que si uno la bebía bajo la luz del sol naciente, podía ver en sueños el paraíso prometido. La Iglesia miraba con recelo esas supersticiones. Los frailes advertían desde los púlpitos: no bebáis lo que nace de las manos de los infieles, pues el diablo se esconde también en el dulzor. Pero el pueblo, sediento bajo el sol implacable, ignoraba esas advertencias. El calor no entiende de dogmas, y la frescura de aquel líquido se sentía como una bendición. Los campesinos cristianos comenzaron a observar cómo los moriscos preparaban la bebida. Veían las piedras girar, el agua filtrarse, las manos femeninas exprimir la pulpa con gestos suaves. Había algo casi litúrgico en el proceso, una calma que contrastaba con la prisa de los conquistadores. Era como si cada paso fuera una oración silenciosa a la tierra. En secreto, algunos empezaron a imitar la receta. Pero ninguno conseguía el mismo resultado. El sabor era parecido, sí, pero faltaba algo. Los moriscos decían que lo que faltaba no estaba en los ingredientes, sino en el corazón. La chufa se entrega solo a quien la entiende, murmuraban. Para ellos, preparar la bebida era un acto de comunión con la tierra, un vínculo entre el hombre y el agua que lo alimenta. Esa idea, la de una bebida que respondía a la pureza interior, fascinaba y atemorizaba por igual a los cristianos. En su mentalidad de frontera, donde lo pagano y lo sagrado se mezclaban, aquel concepto rozaba la herejía. ¿Cómo podía una planta sin cruz ni bendición ofrecer una experiencia tan cercana a la gracia divina? ¿Y si los moros habían encontrado un camino diferente hacia Dios, uno hecho de agua y tierra, no de espada y fuego? Los sabios que acompañaban al rey comenzaron a escribir sobre la bebida. Algunos la comparaban con la leche del Edén, otros con los néctares descritos por los filósofos griegos. Un monje catalán dejó constancia en sus notas: he probado un licor de raíz que enfría el cuerpo y calma el espíritu. Si es pecado, es el más dulce de los pecados. Con el tiempo, la sospecha dio paso a la curiosidad. En los banquetes, algunos nobles pidieron probar aquella bebida misteriosa. Y cuando la probaron, comprendieron por qué el pueblo la adoraba. No había maldad en su dulzura, solo verdad. Era el sabor de una tierra que, incluso conquistada, se negaba a perder su alma. Así, lo que comenzó como un gusto prohibido empezó a recorrer los pasillos de los palacios. Las damas la servían en vasos de plata, adornados con flores, y los caballeros la bebían en secreto, temiendo ser vistos disfrutando de algo tan moro. Pero ya era tarde, el hechizo de la chufa se había extendido. Ninguna prohibición podía detener su avance. En el fondo, lo sabían, aquella bebida no era solo un legado árabe, era un mensaje. Un recordatorio de que la verdadera magia no reside en el poder ni en la guerra, sino en la armonía entre el hombre y la naturaleza. Los conquistadores podían tomar las tierras, pero nunca podrían conquistar del todo el sabor de esa paz. Fue en ese cruce de mundos, en ese instante en que la espada y el arado compartieron la misma tierra,
donde comenzó a gestarse una leyenda que jamás se borraría. La huerta valenciana se convirtió en un mosaico de lenguas y rezos, donde el árabe, el latín y el romance se entrelazaban como los hilos de una misma melodía. En los campos, el canto del muecín se confundía con el tañido de las campanas, y entre ambos ecos, el pueblo seguía trabajando la tierra, ajeno a las disputas de los reinos. Los mozárabes, cristianos que habían vivido bajo dominio musulmán, actuaban como puente entre culturas. Conocían las costumbres de ambos mundos, hablaban las dos lenguas y sabían traducir no solo palabras, sino gestos, sabores, ideas. Eran los mediadores invisibles del nuevo orden. De sus manos salían las primeras adaptaciones de las recetas andalusíes, los primeros intentos de mezclar la harina del norte con la miel del sur, el vino con la menta, el pan con las especias. En sus cocinas nació la alquimia de un nuevo pueblo. Las noches de verano eran testigo de esa fusión. A la luz de las hogueras, los campesinos se reunían tras la jornada y compartían lo que tenían. Los moriscos llevaban su bebida blanca en cántaros, los cristianos aportaban pan y vino, y los mozárabes, canciones que hablaban de ambos cielos. Allí, entre risas y suspiros, los límites se desvanecían. Por unas horas, no había vencedores ni vencidos, sino hombres que bebían juntos bajo las mismas estrellas. Los viejos contaban que en una de esas noches, una joven morisca ofreció su jarra de chufa a un caballero cristiano. Él la aceptó con cautela, temiendo la traición, pero cuando el líquido tocó sus labios, el miedo desapareció. La frescura lo sorprendió, la dulzura lo desarmó. Ella lo miró sonriendo, sabiendo que en ese instante ningún decreto ni frontera podía separarlos. Así comenzó el rumor de una historia que el tiempo convertiría en mito. Esa mezcla de culturas no fue solo convivencia, fue creación. De ella nacieron nuevas palabras, nuevas músicas y nuevas formas de amar la vida. Los musulmanes aportaron el arte del agua, los cristianos el fervor de la fe y los mozárabes la paciencia del que sabe escuchar. En los campos, las acequias seguían corriendo, llevando consigo el eco de tres mundos que, pese a todo, aprendieron a compartir el mismo suelo. Los cronistas de la época escribieron sobre conquistas y tratados, pero el pueblo guardó otro tipo de memoria, la del sabor, el olor, el tacto. Recordaban el aroma del pan recién horneado junto al perfume del azahar, el brillo de los mosaicos en los templos convertidos, el silencio del amanecer sobre los canales. En esos pequeños detalles se escondía la verdadera historia, la que no se escribía con tinta sino con vida. Con los años, el nombre de la bebida empezó a recorrer las calles y los mercados. Las mujeres mozárabes la preparaban en secreto, mezclando lo aprendido de sus vecinas moriscas con las costumbres cristianas. Añadían miel en lugar de azúcar, la guardaban en cántaros fríos en las bodegas de las iglesias o la ofrecían a los monjes cansados tras las largas horas de oración. Su sabor se volvió símbolo de paz, una tregua líquida en tiempos donde todo era frontera. Y así, entre la fe y la sed, entre la guerra y el trabajo, nació la leyenda. Una historia sencilla, sin héroes ni batallas, pero con un poder más profundo, el de unir. Dicen que cada vez que un cristiano bebía aquella leche de chufa, el alma de un moro sonreía desde el más allá, y que cada vez que un mozárabe compartía su jarra, las diferencias se disolvían como el azúcar en el agua. Esa mezcla, esa alquimia humana, es lo que dio vida a la leyenda que aún perdura. Porque la horchata no nació de una receta, sino de un encuentro, el de tres pueblos que, sin saberlo, fundieron su destino en una misma bebida. Un milagro de la tierra y del corazón. Y cada vez que el sol arde sobre los campos de Alboraya y alguien bebe de un vaso frío, esa historia vuelve a latir, recordando que hubo un tiempo en que el sabor fue más fuerte que la guerra. Para los cronistas y eruditos de la época, aquella bebida era apenas una curiosidad local, una bebida popular que calmaba la sed de los campesinos. En los registros reales figuraba junto a las legumbres, los panes y los frutos de la huerta.
sin mayor importancia. Pero para el pueblo, para los hombres y mujeres que la elaboraban con sus propias manos, la horchata, aunque aún no llevaba ese nombre, era mucho más que un simple alimento, era un regalo divino. Cada vez que alguien bebía de ella, algo sagrado parecía despertar en el interior. El frescor del líquido no solo aliviaba el cuerpo, sino también el alma. Había en su sabor una pureza que no podía explicarse con palabras. No era solo dulce, era limpio, natural, perfecto en su sencillez. Muchos decían que aquel don no venía de los hombres, sino de la misma tierra, bendecida por la mezcla de culturas que la habitaban. Los viejos campesinos contaban que la primera vez que un hombre probó la bebida, el sol se detuvo un instante sobre la huerta, como si el cielo aprobara el hallazgo. Desde entonces, cada vaso se ofrecía con respeto, casi con devoción. No se bebía con prisa, se compartía, se saboreaba, se agradecía. Era costumbre en los pueblos brindar con ella al inicio de las cosechas, como símbolo de esperanza, o servirla en los nacimientos, como augurio de vida próspera. En las casas más humildes, los niños aprendían desde pequeños a preparar la chufa. Sus madres les decían que era la leche que nace de la tierra y que debía tratarse con la misma gratitud que el pan. Cuando el cántaro se llenaba, lo cubrían con un paño blanco y lo colocaban en el rincón más fresco de la casa, como si custodiara algo sagrado. Al caer la tarde, los vecinos se reunían. Se pasaban el cuenco de mano en mano y pronunciaban una pequeña oración de gratitud. Para ellos, aquel líquido claro no era solo una bebida. Era una metáfora de la vida misma, humilde, pero llena de luz. No nacía de los árboles ni de los animales, sino del suelo, del trabajo, del esfuerzo compartido. Recordaba al pueblo que la verdadera riqueza no estaba en el oro ni en las armas, sino en la armonía entre el hombre y la tierra que lo sostiene. Incluso los viajeros que cruzaban las tierras valencianas lo percibían. Muchos escribieron en sus cuadernos de ruta sobre la leche dorada que se ofrecía en las aldeas, servida por mujeres de rostro sereno y manos callosas. Algunos pensaban que era un símbolo de hospitalidad, otros la consideraban un amuleto contra el mal de los caminos. Pero todos coincidían en lo mismo, ninguna otra bebida en el mundo tenía ese equilibrio de dulzura y frescor, de sencillez y misterio. Con el paso de los años, la bebida trascendió las fronteras de la huerta. Los mercados de Valencia comenzaron a llenarse de jarras blancas cubiertas con lienzos húmedos. La gente hacía cola para conseguir un poco, como si fuera una medicina o un perfume raro. Los comerciantes la llevaban a los puertos, y los marineros la llevaban consigo en sus travesías, convencidos de que protegía del cansancio y de la fiebre. Los sacerdotes, al principio recelosos, terminaron por bendecirla. No podían negar que había en ella algo bueno, algo que parecía nacido de la creación misma. En algunos monasterios se permitía a los monjes beberla durante el ayuno, considerándola una dádiva natural. Los poetas la comparaban con la leche celestial, y los campesinos, sin entender de versos, simplemente decían que era un regalo de Dios a los que trabajan. En los días de calor extremo, cuando el aire temblaba sobre los caminos y la sed quemaba la garganta, bastaba un sorbo para devolver la fuerza y la sonrisa. Ningún vino, ningún brebaje caro de la corte podía igualar esa sensación de frescura que bajaba lenta por la garganta y dejaba un suspiro de alivio. Era como si el cuerpo entero recordara, por un instante, lo que significa estar vivo. Por eso, mientras los eruditos discutían su origen y los nobles la desdeñaban por plebeya, el pueblo seguía guardándola como un tesoro. La ofrecían a los enfermos, la servían a los recién llegados, la compartían en los duelos. En cada ocasión importante, allí estaba, blanca, serena, honesta. Con el tiempo, se convirtió en el símbolo de la huerta misma. Así como el pan representaba el trabajo y el vino la fe, la horchata encarnaba la paz. La paz que nace del equilibrio entre culturas, del entendimiento entre los hombres y del respeto por la tierra.
Y cuando algún viajero preguntaba por qué la llamaban bebida del cielo, los ancianos respondían con una sonrisa tranquila. Porque no hay milagro más grande que saciar la sed con lo que nace del suelo. Los libros la reducirían a simple bebida popular, un producto de la huerta valenciana. Pero el pueblo nunca la vio así. Para ellos, cada vaso era una bendición. Una promesa de que, aunque los imperios caigan y los reyes cambien, la tierra siempre sabrá cómo reconciliar a sus hijos. Porque lo que nace del corazón del suelo, decían, siempre lleva un poco del alma de Dios. El calor caía con peso de plomo sobre los caminos de la huerta. El aire estaba quieto, espeso, casi líquido, y los campos parecían dormidos bajo el sol que todo lo devoraba. Era una tarde de verano, de esas en las que hasta los pájaros guardan silencio. Y en ese silencio, el destino tejía uno de sus hilos invisibles, cruzando los pasos de una humilde campesina con los de un rey cansado. Jaime ya había pasado la mañana recorriendo sus dominios. La conquista de Valencia era reciente, y aún había zonas inciertas, tierras por repartir, acequias que inspeccionar, aldeas donde el juramento de fidelidad se recitaba entre temblores. Acompañado por un pequeño séquito, el rey avanzaba sin armadura ni pompa, solo con la túnica de viaje y el polvo del camino cubriéndole el rostro. Había nacido guerrero, pero en su mirada ya pesaban demasiadas batallas. Aquella tarde buscaba algo más que inspección, buscaba sosiego. El sol comenzaba a declinar, y los caballos resoplaban agotados. El aire olía a tierra caliente y a agua vieja, a caña y menta. A lo lejos, entre los campos de chufa, se levantaba una pequeña casa de barro y paja, rodeada por árboles que ofrecían un poco de sombra. El rey levantó la mano, deteniendo la marcha. Ahí descansaremos, dijo. De la puerta salió una joven campesina. Tenía los brazos descubiertos, tostados por el sol, y los ojos oscuros como la tierra húmeda. Llevaba un pañuelo blanco cubriéndole el cabello, y el cansancio no había borrado de su rostro la serenidad de quien vive en armonía con su entorno. Al ver al rey, aunque quizás sin reconocerlo, se inclinó levemente, sosteniendo un cántaro entre las manos. Jaime desmontó sin decir palabra. El calor le hacía arder la garganta. Agua, por favor, pidió con voz seca. La joven asintió, desapareció en el interior de la casa y regresó poco después con un cuenco de barro humeante por el contraste del frío líquido dentro. Pero no era agua. En la superficie brillaba un color blanco perlado, con un aroma suave, dulce, desconocido. El rey la miró con curiosidad. Dudó un instante, y luego bebió. El primer sorbo le detuvo el aliento. Era una frescura distinta, como si el alma misma del verano se disolviera en su boca. El dulzor era ligero, natural, y detrás de él se escondía un eco de tierra y raíces, una pureza que lo conmovió. Cerró los ojos, y por un momento, el ruido de las guerras, las órdenes, los juicios, se desvaneció. Solo existía ese sabor, esa calma. Cuando los abrió, la joven lo observaba con una mezcla de timidez y orgullo. ¿Qué es esto?, preguntó, aún maravillado. Ella bajó la vista y respondió en voz baja, es leche de chufa, señor. El silencio que siguió fue largo y luminoso. Los caballeros que lo acompañaban intercambiaron miradas, sin atreverse a interrumpir. El rey, sonriendo por primera vez en días, volvió a beber. Luego, con esa espontaneidad que solo los hombres sinceros conservan, exclamó en su lengua materna. Ako no es yet, ako es or, sata. Esto no es leche, esto es oro, muchacha. La joven enrojeció, sin saber si debía agradecer o arrodillarse. Pero el rey no le dio tiempo. Le pidió que le enseñara cómo se preparaba aquella maravilla. Ella,
entre risas nerviosas, le mostró las chufas extendidas al sol, el molino de piedra donde las molía con paciencia, el paño de lino con que filtraba el líquido una y otra vez hasta dejarlo limpio como la luna. Jaime observaba cada gesto como si asistiera a un milagro. No era solo el sabor lo que lo había conquistado, sino la pureza del acto. En esa casa pobre, sin lujos, había hallado lo que en los palacios más ricos del reino nunca había encontrado: equilibrio, simplicidad, belleza sin artificio. La campesina no sabía que, en ese instante, se convertía en parte de la historia. El rey tampoco lo sabía. Ninguno de los dos imaginaba que aquel encuentro, tan breve y silencioso, nacería convertido en leyenda. Los cronistas reales, ocupados en registrar batallas y tratados, jamás escribieron sobre esa tarde. Pero el pueblo no lo olvidó. En los años siguientes, la frase del rey corrió de boca en boca, adornada, reinventada, multiplicada. La Llet d'Or, Sata, se transformó en Borsata, y de esa palabra nacería el nombre con que el mundo conocería para siempre la bebida blanca de Alboraya. La joven nunca volvió a ver al rey, pero los ancianos decían que, de tanto en tanto, un mensajero de la corte pasaba por la huerta pidiendo más de aquella leche dorada. Y cada vez que alguien preparaba la bebida y la servía en un cuenco, los niños repetían entre risas las palabras que habían dado origen al mito: Ako no es Llet, Ako es Or, Sata. Esa tarde de verano quedó suspendida en el tiempo. Ninguna espada, ningún decreto, ningún olvido pudo borrarla. Porque no fue una historia de poder ni de conquista, sino de revelación. Un rey encontró la pureza en una casa humilde, y una campesina enseñó a un conquistador que el verdadero tesoro de una tierra no está en el oro ni en los tronos, sino en el sabor de lo que la naturaleza ofrece con amor y paciencia. Y así, bajo el mismo sol que había visto guerras y coronaciones, nació una leyenda. Una historia que aún respira cada vez que un vaso frío de horchata toca los labios de quien la prueba por primera vez, sin saber que, en ese instante, bebe del mismo milagro que un día unió a un rey y a una muchacha. Cuentan los ancianos de Alboraya que aquel día el cielo ardía sin una sola nube. El sol caía como plomo fundido sobre los caminos, y el aire temblaba, cargado de polvo y silencio. Jaime, y el conquistador, cabalgaba sin escolta numerosa, solo acompañado por unos pocos hombres leales. Había recorrido tierras recién pacificadas, aldeas donde aún resonaba el eco de las antiguas plegarias musulmanas, campos que volvían a florecer bajo la bandera aragonesa. Pero el calor de aquel verano lo había vencido. La armadura pesaba como una condena, el sudor le empapaba el cuello, y cada respiración se volvía un esfuerzo. El polvo levantado por los cascos de los caballos se pegaba al rostro del rey, borrando el brillo de su mirada. Tenía los labios resecos, agrietados, y la lengua le sabía a hierro. Necesitaba agua. A lo lejos divisó una pequeña cabaña, una de esas casas de barro que parecían brotar de la tierra misma, rodeada de cañizos y árboles frutales. Alrededor, la huerta verdeaba entre los surcos de agua que corrían por las acequias. Jaime tiró suavemente de las riendas, y su caballo se detuvo. Uno de sus hombres avanzó, pero el rey levantó la mano, quería acercarse él mismo. Había en aquella casa algo que lo llamaba, una paz que contrastaba con el ruido y la violencia del mundo que había dejado atrás. De la puerta salió una joven. Tenía las mejillas doradas por el sol, el cabello cubierto por un pañuelo blanco y las manos húmedas por el trabajo reciente. Su mirada era limpia, sin miedo, aunque sabía que aquel hombre, cubierto de polvo y autoridad, era el rey. Se inclinó apenas, con respeto, y esperó. Agua, pidió Jaime con voz ronca, apenas audible. La joven asintió y desapareció un instante dentro de la cabaña. Cuando regresó, traía una jarra de barro entre las manos. De ella vertió el líquido en un cuenco. Pero lo que el rey vio no era agua, era un líquido blanco,
espeso y luminoso, con un perfume leve, como de flores y tierra mojada. Jaime frunció el ceño, dudando. Nunca había visto nada igual. La miró en silencio, y ella, con voz temblorosa pero firme, le ofreció el cuenco. Beba, señor. Le calmará el calor. El rey lo tomó. Lo acercó a los labios y bebió un sorbo. El mundo se detuvo. La frescura lo envolvió de inmediato, como si el aire mismo se llenara de vida. El dulzor era suave, natural, sin artificio. No era vino, no era leche, no era agua, era algo distinto, algo que parecía venir del corazón de la tierra. Jaime sintió como la fatiga se disolvía, como el ardor de su garganta desaparecía, y una sensación de alivio profundo lo recorría de pies a cabeza. Abrió los ojos, maravillado, y miró a la muchacha. ¿Qué es esto?, preguntó, sin esconder su asombro. Es leche de chufa, señor, respondió ella, bajando la vista, casi disculpándose por ofrecer algo tan humilde a un rey. Hubo un instante de silencio. Los soldados miraban sin entender, los caballos resoplaban impacientes, el viento movía las hojas de las higueras. Y entonces, el rey sonrió. Fue una sonrisa franca, luminosa, que pocos habían visto en él desde hacía años. «Ako no es yet, ako es or, sata», exclamó en su lengua natal. «Esto no es leche, esto es oro, muchacha». La joven se sonrojó, sin saber si debía agradecer o reír. El rey bebió de nuevo, despacio, disfrutando de cada trago como si quisiera grabar ese sabor en la memoria. Le pidió que le mostrara la raíz, la chufa, y ella lo llevó a la parte trasera de la casa, donde las plantas crecían discretas, con tallos finos y hojas alargadas. Le enseñó cómo las arrancaba con cuidado, cómo las lavaba, cómo las dejaba secar al sol antes de molerlas. Todo era simple, pero hecho con un amor antiguo, con una paciencia que ningún noble conocería jamás. El rey escuchaba atento, maravillado por la sabiduría escondida en esos gestos cotidianos. Entendió que no estaba ante una simple campesina, sino ante una mujer que encarnaba el alma de toda una cultura, de un pueblo que había aprendido a transformar la tierra en dulzura. Antes de partir, Jaime le agradeció con palabras que la joven apenas comprendió, pero que sintió sinceras. Dejó unas monedas sobre la mesa, que ella nunca tocó, y montó de nuevo su caballo. Mientras se alejaba, miró hacia atrás. La cabaña seguía allí, bañada por la luz del atardecer, y la figura de la muchacha parecía parte del paisaje, una extensión viva de la huerta que tanto amaba. Los soldados no entendían por qué el rey sonreía en silencio. Uno de ellos, curioso, le preguntó, ¿qué era, mi señor, lo que bebió? Y Jaime respondió, con la mirada perdida en el horizonte. Un milagro sencillo, hecho con manos humildes. Desde aquel día, el monarca mandó que se cultivara la chufa por toda la huerta valenciana. Quiso que su gente conociera aquella bebida que él había llamado oro líquido. Con el tiempo, la expresión yet d'or, sata se deformó en boca del pueblo, convirtiéndose en orsata, y de ahí nacería la palabra que hoy recorre el mundo, horchata. Y así, por obra del destino y el sol, la bebida de los campesinos se transformó en el orgullo de un reino. Cada verano, cuando las jarras frías brillan sobre las mesas y el aroma de la chufa flota en el aire, los viejos de Alboraya aún repiten la historia. Dicen que fue el rey quien la llamó oro, y desde entonces, la horchata vale más que el agua. Pero, ¿y si la historia que el pueblo repite fuera solo la superficie dorada de un relato mucho más profundo? Los ancianos de la huerta la cuentan con ternura, como un encuentro entre el poder y la humildad, entre el rey y la campesina, pero hay quienes susurran otra versión, una más antigua, más misteriosa, casi prohibida.
Algunas crónicas olvidadas de los sabios musulmanes hablan de la chufa como algo más que un cultivo. Decían que su raíz tenía espíritu, que nacía en tierras bendecidas y que su savia era capaz de equilibrar los humores del cuerpo y del alma. En los tratados de botánica de Córdoba y Sevilla aparece descrita no solo como alimento, sino como símbolo. Su color blanco representaba la pureza del alma, su sabor, la dulzura de la verdad. En aquellos tiempos, los sabios del Al-Ándalus llamaban a la bebida que nacía de la chufa elixir del equilibrio. No se preparaba a diario ni para cualquiera. Era usada en rituales de purificación, en ceremonias donde el agua y la tierra se unían para recordar al ser humano su doble naturaleza, barro y espíritu. Se ofrecía a los recién casados, a las mujeres embarazadas, a los enfermos que regresaban de la muerte. Beberla era un acto de armonía, una promesa de renovación. En manuscritos árabes del siglo XII, guardados hoy en bibliotecas silenciosas, aparecen menciones a esta bebida bajo distintos nombres: alipal jufa, la leche de la raíz sagrada. Se decía que curaba la fiebre, que avivaba el deseo y que podía devolver la fertilidad a las mujeres estériles. Algunos médicos andalusíes la recetaban como remedio para el cansancio del alma, para las penas que el cuerpo no podía explicar. Entonces, ¿quién era aquella joven que ofreció su jarra al rey? ¿Una campesina cualquiera o la última guardiana de ese saber milenario? Su gesto humilde, su mirada serena y el cuidado con el que filtraba el líquido parecían revelar algo más que la simple rutina del campo. En su forma de sostener el cuenco, había una reverencia, en su silencio, una sabiduría que no pertenecía a su tiempo. Algunos investigadores modernos, escarbando entre raíces lingüísticas y símbolos antiguos, han encontrado una pista inquietante. Creen que la palabra chufa podría derivar del egipcio jufa, el nombre de una planta empleada en los rituales de Isis, diosa de la maternidad y de la vida eterna. En los templos del Nilo, los sacerdotes mezclaban miel, flores y especias con el jugo de una raíz muy parecida a la chufa para crear un brebaje ceremonial. Lo llamaban la leche de la tierra, y se ofrecía a los dioses como símbolo del renacimiento. Según esa hipótesis, la receta habría viajado junto con las rutas del conocimiento. Del Egipto helenístico a Cartago, de Cartago a Córdoba, y de allí a Granada, donde los sabios árabes la conservaron y la adaptaron con las plantas del Mediterráneo. Con el paso de los siglos, el secreto descendió desde los palacios hasta los campos, de las manos de los alquimistas a las de las mujeres campesinas. Una tradición sagrada transformada en costumbre cotidiana. Así, sin saberlo, Jaime habría probado no una simple bebida, sino el último vestigio de una práctica milenaria. En la taza de barro que sostuvo aquel día, se cruzaron tres mundos: Egipto, Al-Ándalus y la nueva cristiandad. Tres civilizaciones unidas por el mismo hilo invisible que atraviesa toda la historia humana: el deseo de hallar en la tierra el reflejo de lo divino. Por eso algunos historiadores populares dicen que la horchata no nació realmente en Valencia, sino que renació allí. Que aquel día, en manos de una muchacha morisca, el antiguo ritual de la leche sagrada volvió a respirar. Y que el rey, al pronunciar "esto no es leche, esto es oro", no solo nombró una bebida, sino que, sin entenderlo, reconoció el valor de lo eterno. La tierra, dicen, guarda memoria. Y cuando una tradición está a punto de desaparecer, a veces el propio destino se encarga de preservarla disfrazándola de historia sencilla. Tal vez eso fue lo que ocurrió aquella tarde. La sabiduría de los antiguos encontró refugio en el gesto de una joven que ofrecía hospitalidad al conquistador. Incluso el nombre que el rey pronunció, Sata, parece tener ecos de algo más profundo. En lengua vernácula significaba muchacha, pero algunos lingüistas sugieren que también podría haber sido un título. En antiguos dialectos del sur, Sata o chata se usaba para designar a las iniciadas en las artes curativas, a las guardianas del agua y las raíces. Si eso fuera cierto, la joven no habría sido una campesina cualquiera,
sino la última depositaria de un conocimiento que había sobrevivido al paso de los imperios. En esa interpretación, la horchata no sería solo una bebida deliciosa, sino un símbolo de continuidad. Un hilo secreto que une los templos de Isis con las acequias de Alboraya, los cántaros egipcios con las jarras valencianas. Una promesa de la tierra a sí misma, mantener viva la pureza del agua, la dulzura del esfuerzo y la memoria de quienes cuidaron sus dones. Y así, lo que para el rey fue un simple descubrimiento se convierte, con el paso del tiempo, en revelación. Porque hay momentos en que los grandes hombres de la historia tocan lo sagrado sin saberlo, y lo confunden con azar. Pero el azar, como bien saben los sabios, no existe. Quizá aquel encuentro fue necesario para que el secreto no se perdiera. Para que la leche blanca de la chufa siguiera fluyendo, llevando en su sabor no solo el recuerdo de un reino, sino la voz de todos los pueblos que, antes que nosotros, aprendieron a transformar la tierra en luz. Y así, bajo el sol inmortal de Valencia, el mito se completa: Sata no era un apodo, sino un nombre de poder. Significaba la pura, la guardiana, la que da de beber. Y en cada vaso de horchata que hoy calma la sed del verano, dicen que aún pervive su esencia. Un eco de lo divino escondido en lo cotidiano, un secreto antiguo que sonríe cada vez que alguien, sin saberlo, repite el milagro de aquella tarde: beber la dulzura del alma de la tierra. Años después, los cronistas de la corte de Jaime y escribieron sobre sus campañas, sus conquistas y sus milagros. En los márgenes de uno de esos manuscritos aparece una nota sin firma. El rey bebió el oro de la tierra, y su espíritu se calmó. Algunos interpretan esa frase como simple metáfora, otros, como prueba de la leyenda. Las familias nobles comenzaron a imitar al rey, ordenando preparar la bebida blanca en sus banquetes. Pero nunca supieron hacerla igual que la campesina. Solo en la huerta de Alboraya se mantenía el secreto original. Con los siglos, la receta se simplificó: agua, azúcar, chufas molidas. Pero los viejos aún decían que faltaba algo invisible. Quizá el gesto de aquella muchacha al servirla, o la pureza del momento en que un rey se hizo humano. El verdadero tesoro no estaba en el oro líquido, sino en el encuentro de dos mundos que jamás debieron separarse. En cada vaso de horchata, late una tregua antigua entre moros y cristianos, entre cielo y tierra. Y esa paz efímera es lo que Jaime sintió al probarla. ¿Fue la horchata una simple bebida, o el vestigio de una sabiduría perdida? ¿Era la joven campesina una alquimista andalusí que escondía su arte bajo humildad? ¿O fue todo un milagro del azar, donde el destino quiso regalar al rey un instante de pureza? ¿Por qué en tantas culturas antiguas el color blanco simboliza lo divino? ¿Podría la horchata ser la última herencia tangible del conocimiento egipcio transmitido a través de Al-Ándalus? ¿Y si cada sorbo fuera un eco del antiguo elixir del alma? Deja tu teoría en los comentarios. ¿Milagro, alquimia o coincidencia? ¿Qué crees tú que bebió Jaime y aquella tarde? Tal vez no fue oro, pero sí el sabor de algo eterno. El rey siguió su camino, pero nunca olvidó el sabor de aquella jarra blanca. En su memoria, ordenó extender los cultivos de chufa por toda Valencia. Y así, la Llet d'Or, Sata, se convirtió en herencia del pueblo. Hoy, cada vaso de horchata guarda el eco de aquel día en la huerta. Porque lo que comenzó como sed se transformó en leyenda. Y aún hoy, cuando el sol abrasa la tierra, un susurro recorre las acequias. Ako no es Llet, Ako es Or, Sata. Y así llegamos al final de este relato.
Gracias por acompañarme en este viaje a través de las palabras. Espero que hayas disfrutado la historia tanto como yo al compartirla contigo. Recuerda que en la biblioteca siempre habrá un nuevo mundo que descubrir, una voz que escuchar, un eco que revivir. Hasta la próxima, y que tengas muy buenos días, tardes o noches. No olvides suscribirte y dejar tu like para seguir explorando juntos más relatos.